Ngwipyaw kabu gara ai nhtoi rai u ga. Ndai kalang gaw, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai lam hte seng ai rai nga ai. Hkalup hpung ni a makam masham rai nga ai, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai lam hte seng nna, anhte myit ai shaloi, awm dawm ngu ai a lachyum hpe anhte myit mang ra nga ga ai. Awm dawm ngu ai gaw, Karai masa ga re ai ngu yang, grau nna lachyum namnak rawng nga ai. Awm dawm ngu ai hpe dai ni anhte law law mung masa ga hku chye na ai. Gaja wa awm dawm ngu ai a lachyum namchyim namnak gaw, wang lu wang lang, myit mang, hkawm sa, tsun shaga, galaw gun hpai lu ai atsam ningja hte, tinang a galaw sharawng, awng sharawng ai lam hpe e wang lu wang lang, galaw gun hpai lu ai, up hkang ai, tara ahkaw ahkang nga ai lam rai nga ai. Dai re majaw, awm dawm ngu ai shaloi, anhte tara rap ra ai, tengman ai lam hta hkridun nna, Karai Kasang shinggyim masha ni hpe hpan da shani kaw nna jaw da ai marai hkum shagu a chyeju kumhpa ni hpe e hkrang shapraw jai lang nna, ndai lam hku nna kung kyang galu kaba kunghpan let, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a nawku hpung, dai ni anhte makau grup yin hpe gawn lajang daw jau lu ai hkum ngau shagu ni hkrai rai wa lu hkra, kung kyang zet kung ai masha ni tai lu na ginjang lam hpe e gin shalat lu ai uhpung uhpawng gaw, awm dawm ahkaw ahkang lu ai uhpung uhpawng rai nga ai, ngu nna anhte chye la mai nga ga ai re ai. Dai re ai majaw, awm dawm ngu ai gaw, aten masa, makau grup yin a galai shai ai masa hta hkan nna, anhte galoi mung shi a lachyum hpe e, anhte shinggyim masha ni a ra sharawng, ra kadawn nga ai lam hpe jahpring tsup ya ai hte, up hkang hparan hpareng ai masa lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a matsun maroi mungga hte hpring tsup nna, anhte masha hkum ngau shagu a ra ai lam mahkra hpe galaw lu na ahkaw ahkang lam ni hpe jahpring tsup ya lu ai masa lam ni byin pru wa hkra, galoi mung myit mang nna, lachyum hpe e hpyan shapraw ra ai lam mung rai nga ai. Dai re ai majaw, awm dawm ngu ai ga si a lachyum gaw anhte lachyum hpyan shaleng ai lachyum chyasi hku n re ai sha, uhpung uhpawng a byin da masa hta hkan nna galoi mung, ndai namchyim hpe e hkrang shapraw ra ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, uhpung uhpawng ngu gaw galai shai nna shamu shamawt taw ai rai nga ai hte maren, ndai awm dawm ngu ai a namchyim hpe mung, galai shai shamu shamawt nga ai uhpung uhpawng hta nga pra ai shinggyim masha hkum ngau shagu hte shi a up hkang ai hparan hpareng ai masa mahkra, shi a ra nga ai, byin ra ai, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai lam mahkra hpring tsup ai ahkaw ahkang, hpring tsup ai magam bungli, hpring tsup ai ginra byin hkra, shi a namchyim hpe e aten masa, mabyin masa hta hkan nna awm dawm ai ahkaw ahkang, awm dawm ai namchyim hpe e hpyan shaleng ra ai lam rai nga ai, ngu nna anhte chye la mai nga ga ai. Dai re ai majaw, awm dawm ngu ai gaw, anhte galoi mung gin shalat nna, galoi mung hkrang shapraw ra ai magam amu rai nga ai, ngu nna anhte chye la mai nga ga ai. Rai gaw, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai hpe hpa majaw anhte tsun ga ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan ai shani kaw nna, shi a hkrang bung hku na hpan ai re ai majaw, ndai masha ni hta Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hte Karai Kasang a hkrang bung rai nna, shi a hkumhkrang kata kaw nan gaw shaman shakyang nna, ndai atsam ningja hpe e hkrang shapraw na, ndai atsam ningja hpe e grau grau nna, kung kyang ai, kung hpan ai, chye chyang ai, hkum tsup ai, ngu ai maga de e yawng wa lu ai atsam ningja gaw masha hta nga ai rai nga ai. Ndai ni hpawng de ai gaw buga hpung rai nga ai. Dai re hte maren, anhte lai wa sai ten hta tsun ai hte maren, kamsham ni mahkra gaw hkinjawng re ai. Hkinjawng hku na anhte hpe Karai Kasang, Yesu Hkristu a chyeju a marang e, Dai ni anhte hpe shagrin shadan la, hkam la hte maren, ndai buga hpung kata kaw e nga nga ai hpung masha ni mahkra gaw, Karai Kasang hte ating tawk matut mahkai nna, shi hte htinglu htinglai nga ai ni re ai majaw, ndai buga hpung ngu ai kata kaw e, Karai Kasang a kashu kasha, Karai Kasang a sape ni law law hpawng de ai ginra, shi hpe e Karai Kasang jaw da ai atsam ningja hte e, shi Karai Kasang hte e matut mahkai nna, shi a sak hkrung lam hpe e grai rai nna gaw gap ai, Karai Kasang a hpung shingkang hte gaw gap ai ni hpawng de re ai majaw, ndai hpawng de ai nawku hpung, ndai buga hpung hpe e awm dawm ahkaw ahkang hte e, shi a galu kaba, shi a Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap ai ahkaw ahkang hpe e tup hkrat nga ra ai. Ndai hku nga yang, chyu she ndai buga hpung gaw grau grau tam lada nna galu kaba wa ai. Grau na gaw ndai hpung masha ni a hkum ngau shagu shang lawm nna, Karai Kasang a magam amu hta daw jau lu ai ahkaw ahkang, shi a atsam ningja hpe jai lang lu ai ahkaw ahkang gaw ndai buga hpung hta nga ai. Dai re ai majaw, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpawng de uhpung uhpawng rai nna, ndai uhpung uhpawng hta e Karai Kasang a atsam ningja hpan hkum sumhpa hte, Karai Kasang hte akyu hpyi htinglu htinglai nna, Karai Kasang hte shani shagu mahku mahkau rai nna nga ai hpung masha ni law law hpawng de re ai majaw, ndai hta e awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai hpe anhte dai ni Chyum laika hta mu lu ai hpe hkap la hkan sa ai makam masham rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte buga hpung hku nna mung, anhte uhpung uhpawng hku nna mung, Karai Kasang a kashu kasha ni langai hkrai hpe shi jaw da ai chyeju kumhpa hpe e jai lang hkrang shapraw lu hkra re ai lam hpe anhte gaw hpaw da ra ai, dai hpe n-gun jaw ya ra. Hpa majaw, Karai Kasang gaw marai hkum shagu hpe chyeju kumhpa ren di na jaw da na, ndai chyeju kumhpa hku na, ndai masha gaw, ndai chyeju kumhpa hpe jai lang nna, galu kaba kunghpan ai sha n-ga, ndai mungkan hpe daw jau na matu, Karai Kasang gaw yaw shada ai lam rai nga ai. Dai ring yang, marai hkum shagu a chyeju kumhpa hpe shi lu hkrawk shapraw nna, ndai hpe e grai manu dan ai hpaji, grai manu dan ai atsam ningja, byin wa hkra, dai ni anhte buga hpung hku na woi awn ra ai zawn, dai ni anhte hpe up hkang woi awn nga ai uhpung uhpawng ni mahkra mung ndai hpe n-gun jaw ra ra. Ndai hpe n-gun jaw ai lam a matu ahkyak dik gaw, dai ni anhte ndai Karai Kasang a chyeju kumhpa dan leng brawng pru wa, ndai anhte a kata kaw nna ndai lam ni kunghpan wa, brawng pru wa hkra rai na matu, hpaji ladat grai ahkyak ai. Shi hpe e shapraw ya, shi a atsam ningja hpe e shalat dat ya, n-gun jaw pawm dat ya, hpaji ladat, education system ndai grai ahkyak nga ai. Dai hte maren ahkyak ai gaw, dai ni anhte kanu kawa a tsawra shim lu mai zawn re ai tsawra myit gaw, buga hpung hku na mung, anhte mare kahtawng mungdan hpe up hkang ai, hparan hpareng ai masa lam hku na mung, yawng a myit masin hta e shim lu mai lam hpe e hkam sha lu hkra rai nna, anhte gaw n-gun jaw ya ra, lam woi ra ai, lam madun la ra ai lam rai nga ai. Dai shaloi she, hkum ngau shagu ndai chyeju kumhpa hpe jai lang na makau grup yin hpe daw jau lu ai. Ga shawng dai ni anhte Myen mung matsan nga ai, yak hkak nga ai ngu gaw, Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa hpe kamsham ai ni hpe mung, n kamsham ai ni hpe mung, Karai Kasang hpan da ai shinggyim masha mahkra hpe jaw da ai hpe, jai lang lu na, shapraw wa lu na matu, n-gun jaw ya ai hpaji ladat gaw, gawng kya ai majaw, ra rawng ai majaw, masha hkum ngau shagu a hpaji ningja hpe n lu jai lang ai, n lu shapraw dan ai, dai hte gin shalat nna mungkan hpe daw jau ai, n lu galaw ai shaloi gaw, ja hpaga lam hku na mung, hpaji hparat lam hku na mung, lam magup hta e hpang hkrat nga ai, ngu gaw, ndai na majaw rai nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu nna myit ai shaloi, dai ni anhte buga hpung a galaw gun hpai n-gun jaw lam matsun ra ai lam, galaw ra ai magam bungli hpe myit dum ra nga ai zawn, dai ni anhte a makau grup yin uhpung uhpawng mungdan ting a mabyin masa mahkra hpe mung dai ni anhte gaw myit yu nna, ndai awm dawm ahkaw ahkang ngu ai asak hkrung wa nna, ndai Karai Kasang a hpan da ai shinggyim masha ni mahkra, Karai Kasang a hkrang bung, Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa lu sai ni mahkra a atsam ningja myit jasat ni, dan hkung wa na, dan tawng wa na, dai atsam ningja ni prit pru wa ra hkra anhte lam woi ra ai, ngu ai hpe, dai ni anhte chye la myit dum ra nga ga ai. Dai re majaw, ndai Chyum laika hta e, ndai buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai hpe myit ai shaloi, Chyum laika hta nawku hpung gaw wang lu wang lang, hparan hpareng ai ahkaw ahkang lu ai. Dai majaw ndai buga hpung gaw shi a ningbaw ningla, shi a sasa bungli, shi a woi awn zunlum ai lam mahkra hpe wang lu wang lang galaw na hkaw hkang nga ai, ngu hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Ndai kasa laika, daw kaba 6, kaji 3 hte 6 hta e. Dai majaw, hpunau ni e, nanhte hta na sari rawng nna chyoi pra ai wenyi hte hpaji byeng-ya hta myit kup ai masha marai sanit lata tawn mu. Dai ni hpe ndai amu madu shangun na matu, anhte san da me ga. Kasa ni a man e shadun tawn da mu ai, shanhte akyu hpyi ngut jang, shanhte hpe lata mara jaw da mu ai. Dai hte maren, kasa laika daw kaba 14 kaji 23 hta e, hpung shagu hta hpung up salang lata la nna, lusha gam let akyu hpyi ngut jang, shanhte kamsham nga ai Madu a lata hta ap ya da mu ai. Dai ni anhte buga hpung a woi awn hparan hpreng ai lam mahkra gaw, kasa ni a ten kaw nna, dai ni ten du hkra, atsawm rai nna, shi a shi woi awn na ni hpe, hparan hpreng na ni hpe atsawm sha lata san nna woi awn nga ai, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang woi awn zunlum na ni hpe lata san nna, buga hpung a sat sa magam bungli hpe e maden jat na, n-gun dat na, hpung masha ni mahkra shang lawm ra ai hku nna, magam bungli hpe shachyen sha na, ngu ai awm dawm ahkaw ahkang nga lam hpe, dai ni anhte Chyum laika hta mung anhte mu lu nga ga ai. Ning rai nna, awm dawm ahkaw ahkang nga ai buga hpung ndai gaw, Karai Kasang a mungga hta tup hkrak, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam na, n-gun jaw na matu, magam bungli lit mung lu nga ai. Ndai lam hpe dingbai dingna kadai mung n jaw lu ai lam hpe, ndai kasa laika daw kaba 4 daw kaji 17 kaw na 20 lapran hpe hti na re. Rai timung, dai lam mung masha ni hta grau nna n gara wa u ga, ya kaw nna amying dai gang nna kadai hpe mung n tsun dan na hku, shan hpe daru jet kau gaw nga ma ai. Shing rai, shan hpe shaga nhtawm, Yesu a mying gang nna, hpa mung n tsun, n sharin lu na hku hkang da ma ai. Petru yan Yawhan chyawm gaw, Karai Kasang a ga madat na hta, nanhte a ga madang madat yang, Karai Kasang a man e mai n mai gaw, nanhte she dawdan ya mu. An chyawm gaw, mu la na la sai lam ni hpe n tsun ai n nga lu ga ai, ngu nna shanhte hpe bai htan mu ai. Ndai Petru hte Yawhan a mahkrum matup rai nga ai. Shan lahkawng Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai shara mi hta mung up ai mare salang hte e, dai kaw na, makam masham a ningbaw ningla ni gaw Yesu Hkristu a mying gang nna, tara n hkaw na matu, Yesu a lam n tsun na matu, shan lahkawng hpe e ban hkum ai rai timung, shan lahkawng gaw Yesu Hkristu a Karai Kasang a ga hpe mung madat na, ga hpe mahtang madat na i? Nanhte ni woi awn ai, ban hkum ai ni a ga hpe mahtang madat na i? Ngu gaw, myit yu ra ai. Nanhte mung myit yu mu. An lahkawng chyawm gaw, htani htana agrin agrau nga, Karai Kasang a ga hpe mahtang madat na ga ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai, kabu gara ai, tengman tara rap ra ai lam hpe n tsun na gaw, n nga lu ga ai, ngu nna Petru hte Yawhan bai htan ai lam, bai htai ai lam, ndai Chyum laika hta tsun da lam rai nga ai. Dai rim jaw, buga hpung, nawku hpung gaw, laksan awm dawm re ai uhpung uhpawng rai nna, ndai a magam bungli hpe e, gara kaga uhpung uhpawng ni mung, ndai gaw hkum galaw, ndai gaw galaw ngu na lam n mai ai. Ndai lam hpe e ja ja sape ni, kasa ni a aten kaw nna, dai ni du hkra, anhte a buga hpung, anhte nawku hpung hpe gaw gap ai hkinghtawn, gaw gap ai makam masham hpe anhte hkan nang hkan sa lam re ai. Dai rim jaw, dai ni anhte buga hpung a magam bungli mahkra hpe, buga hpung kata kaw ai poi hparan hpareng nna, Yesu Hkristu a kabu gara sa sa magam bungli hpe ding yang matut manoi galaw gun hpai gaw, dai ni anhte hkalup hpung a makam masham rai nga ga ai. Rai yang gaw, hpa majaw me anhte gaw makau grup yin a tsun ai lam hta, dai ni na Yesu Hkristu a kabu gara lam hpe grau madung dat nna, n hkrit n tsang, awm dawm ahkaw ahkang hte galaw gun hpai ga ta, ngu shaloi gaw, ndai Ehpesu laika, daw kaba 1 kaji 20 kaw nna, 23 lapran hta ning nga ga da ai. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 20 kaw na 23. Hkristu hpe si mat ai ni kaw na sharawt la yang, shi shapraw dat wu ai rai nna, du magam hkang ai ahkang, hpung dagu hte up ai aya lu ai ni nlang hte a ntsa e mung, ndai aprat hte htawm hpang na aprat e mying lu ai shingteng amying nlang hte a ntsa e mung, shi hpe shatsaw nna, sumsing lamu lahta tang hta shi a hkra maga e dung nga shangun da wu ai. Arai baw sumhpa hpe shi a lagaw npu e shi tawn da nu ai rai nna, yawng mayawng a baw tai na, dai Hpung kaw shi hpe jaw da wu ai. Dai Hpung gaw yawng mayawng hpe jahpring tsup lu ai wa a hkum tsup ngu ai Hkristu a hkumhkrang rai nga ai, nga nna ka la nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte nawku Hpung a, buga Hpung a baw gaw, daju gaw, Yesu Hkristu mungkan ting hpe madu ai, mungkan ting hpe hkye hkrang la ai wa, woi awn nga, shi madu nga ai buga hpung rai nga ai majaw, ndai buga hpung gaw Yesu Hkristu a woi awn ai kata kaw wang lu wang lang awm dawm ai ahkaw ahkang hte Yesu Hkristu a sasana magam bungli maden jat wa hkra, Yesu Hkristu galaw gun hpai ai sasana magam bungli tengman dinghpring tara rap ra nna, shinggyim masha ni yawng a ringchying galu kaba bawng ring, myit sim myit sa, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe myit mu myit hkut kamsham let kabu gara ai uhpung hpang byin hkra, awm dawm ai ahkaw ahkang hte Yesu Hkristu baw tai nga ai kata kaw galaw nga ai lam a majaw, makau grup yin na dingbai dingna jahte ai lam mahkra hpe anhte gaw ninghkap let, Karai Kasang gaw akyu hpyi let nawku hpung hpe woi awn nga ai, ading tawk matut mahkai let woi awn nga ai lam re ai, ngu hpe, dai ni anhte hkap la nga ga ai. Rai nme, Karai Kasang gaw ndai hku ra sharawng ai, Karai Kasang a masha ni hpawng de ai ndai nawku hpung hpe, dai ni anhte hpung labau hta mung, ga shaka ten hta mung, Karai Kasang kaw n du ai sha, dingbai dingna byin ai ten ni law law nga lai wa sai. Dai gaw, ga shaka dingsa ten hta, nawku htingnu hpe sha madung dat nna, madung tawn nna, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai shaloi, htaw, nawku htingnu hte tsan ai, matsan ai ni gaw Karai Kasang hte matut mahkai na matu yak nna, n tai n mai rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe n hkam la let matsan mayan rai nna nga pra ai. Grai myit hkyi lit li let e, myit pup pa let e nga pra ai lam ni law law hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Ga shaka nnan ndai nawku hpung a hpung labau aten hta mung, dai ni anhte ginjaw hpe sha madung dat nna, buga hpung kata na sape ni a ahkaw ahkang, sape ni a chyeju kumhpa hpe wang lu wang lang jai lang na ahkaw ahkang hpe anhte gaw n shatsaw ya, n shagrau ya shaloi gaw, ginjaw hpe madung dat ai hpung labau ten nna, tsaban shaning law law anhte a hpung masha ni law law wa, tsin-yam tsindam, Karai Kasang hta kabu gara ai lam n lu nna, myit hkyi lit li let e, dai ni anhte nga pra ai lam, yak hkak ai lam, hpung n galu kaba ai lam, law law hpe anhte hpung labau hta anhte mu lu ai. Ndai lam ni gaw dai ni anhte Chyum laika masa hta n htan shai ai hku woi awn ai majaw rai nga ai. Hpa majaw, buga hpung ngu ai nan gaw, nawku hpung ngu ai nan gaw, dai ni anhte kamsham ai ni hpawng de uhpung uhpawng rai ai, uhpung uhpawng re ai ngu hpe, ga shaka dingsa ten hta mung, ga shaka nnan hte dai ni nawku hpung prat hta mung, kamsham ai ni hpawng de nna, Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe rau jawm madat, sakse hkam let, myit n-gun la let, Karai Kasang hpe chyeju shakawn awlaw let, rau ta gindun nna galu kaba wa ai uhpung uhpawng re ngu ai hpe, sharin achyin ya gaw, Chyum laika re. Ndai hku sharin achyin ya ai hpe n jai lang ai shaloi gaw, dai ni anhte hpung labau hta mung, shaning na na wa, ningsin chyip rai nna nga pra ahkying ten ni, nga lai wa sai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, nawku hpung ngu gaw uhpung uhpawng re ai. Ndai uhpung uhpawng rai nga ga ai re majaw dai ni, anhte hkalup hpung ni hkap la hkan sa gaw, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu rai timung, ndai buga hpung langai hkrai sha dinghkrai nga na, ngu ai masa lam n re ai. Buga hpung kata kaw nan gaw, hpung masha ni law law hpawng de nna uhpung uhpawng hku nga ai. Dai uhpung uhpawng hku nga ai buga hpung langai hte langai hkri shawn nna, Yesu Hkristu a hkumhkrang kaba jat wa hkra gaw gap ai makam masham rai nga ai. Dai re majaw, uhpung uhpawng re ai re majaw, uhpung uhpawng rai jang, woi awn ai ningbaw ningla ni nga ai. Ga shawng gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da ai, langai hkrai n mai nga, dinghku de nna nga ra ai, ngu shaloi, marai lahkawng rai wa sai re majaw, shi gaw uhpung uhpawng hku ngu ai a hkridun re majaw, lahkawng re majaw, la ni gaw num ni a baw tai u ga, ngu na sharin yang, uhpung uhpawng rai jang, woi awn ai ningbaw ra ai, ngu hpe, dai ni anhte Chyum laika hku na chye lu ai lam, mi anhte kasa laika hta hti sai. Kasa ni nan gaw nawku hpung ngu ai Yesu Hkristu a sape ni law wa nna hpawng de re majaw, shi hpe woi awn nna, ningbaw ningla ni hpe lata san nna, shatsam da nna, dai uhpung uhpawng hpe, dai nawku hpung hpe woi awn shangun ai. Uhpung uhpawng ngu ai, dai ni anhte buga hpung re majaw, buga hpung kata gaw anhte woi awn ai ningbaw ningla ni nga ai. Dai rai nhtawm, buga hpung ni langai hte langai gaw hkri shawn nna madat shada da, madi shadaw hkat let e, galu kaba wa ai, dai ni anhte makam masham re. Ehpesu ni kaw shagun ai laika, daw kaba 4 kaji 4 hta, nanhte hpe shaga la ai lam hta myit mada shara langai sha de shaga la manit ai hte maren, hkumhkrang langai sha hte wenyi langai sha rai nga ai. Dai ni anhte nawku hpung, Yesu Hkristu baw tai nga ai nawku hpung, buga hpung law law rai timung, ndai buga hpung ni ngu ai nawku hpung gaw, Yesu Hkristu baw tai nga ai hkumhkrang taw chyen ni re. Buga hpung kata kaw na hpung masha sape ni law law rai nga ai. Ndai buga hpung kata kaw mung, Yesu Hkristu baw tai nga ai nawku hpung a daw shan ni re. Dai hte maren, ndai buga hpung ni langai hte langai mung, Yesu Hkristu a baw tai ai kata na daw shan ni re. Anhte a makam masham wenyi langai sha re. Anhte buga hpung ni, anhte nawku hpung ting mahkra a bandung langai sha re, ngu ai lam hpe dai ni anhte Chyum laika hta mu lu ai. Dai re majaw, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu rai timung, dai ni anhte buga hpung ni langai hte langai hkri shawn nna, Karai Kasang a sa sa magam bungli hpe rau jawm galaw ai, magam bungli hpe galaw ai. Dai re majaw, dai ni anhte hkalup hpung ni gaw, buga hpung a sa sa magam bungli ahkaw ahkang tup hkrak jai lang na, gaw gap na, shangang shakang na, shakawn shagrau na, ahkaw ahkang nga ai. Ndai buga hpung ni langai hte langai rau gumhpawn da ai, ginra masa hta yu nna anhte ginwang ni nga ai. Ginwang ni hpe e woi zunlum ai anhte ginjaw, dai hku na anhte galaw da ai. Ndai lam mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe rau ta gindun nna galaw jasat sa lam re. Rai timung, ndai ginjaw nga rai timung, ginjaw gaw mahkra hpe lawu de e shi a htawp dawng hku na amying jahkrat nna woi awn ai lam n re ai. Kaba dik ai magam bungli hpe, dai ni anhte gaw 4 ning hta kalang, magam bungli kaba ni hpe hpung masha ni yawng a myit hkawn ai hte maren dawdan nna, bungli masing galaw ai, galai shai ai lam hpe galaw ai. Ndai lapran kaw na, magam bungli dawdan da sai magam bungli ni hpe galaw sa wa ai shaloi gaw, kasa ni, dawdan kawmati ni hku nna galaw ma wa ai. Bungli galaw ai kawmati ni, bungli galaw ai uhpung uhpawng, jaw hkra, ngang hkra, hkak hkra, shangang shakang ai uhpung uhpawng rai nga ai. Ndai hku na magam bungli hpe galaw ma wa ai shaloi gaw, dai ni anhte a nawku hpung gaw grau grau n-gun ja nna, magam bungli ni hpe grau grau kaba ai hku na rau ta gindun nna, n shut n shai galaw gun hpai lu nga ai, ngu ai lam hpe, dai ni anhte hkan nang hkan sa ai makam masham re ai. Ginjaw nga ai, ginwang ni nga ai, buga nga ai, buga hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, mahkra a ahkaw ahkang daju gaw dai ni sape hpung masha ni kaw re ai, ngu gaw, dai ni anhte hkalup hpung a hkap la kamsham ai lam re. Hpa majaw sape ni kaw nga ra ta? Sape ni gaw Karai Kasang a hkinjawng ni re, sape ni gaw Karai Kasang a chyeju kumhpa ren din na jaw la hkam nna, ndai chyeju kumhpa hpe jai lang let e, tinang a uhpung uhpawng, tinang a buga hpung, Karai Kasang a mungdan hpe e, ngang ngang kang kang, gaw gap shadaw shangang ai atsam ningja hte e, n-gun atsam makam masham hpe madu da ni re, shanhte hta ahkaw ahkang nga ai, ngu hpe, hkap la ai, kamsham ai, hkan nang ai, Chyum laika a matsun hte maren, hkan nang ai, anhte makam masham re. Dai re ai majaw, ndai buga hpung ni shada da a mahkri shawn nna, gun hpai ai magam bungli hta e, dai ni anhte gaw yak hkak wa rai timung, rau ta gindun nna magam bungli hpe hparan ai, jawm gun ai, n-gun shadaw hkat ai, yak ai magam bungli hpe ndai hku na anhte gaw hparan ai, kabu hpa lam rai timung, rau jawm gun dat ra ai daw hpe rau jawm gun dat nna anhte gaw galaw gun hpai ai. Lit la ra ai magam bungli hpe rai timung, rau jawm galaw gun hpai lit la nna, ndai uhpung uhpawng hku nna hkri shawn nna nga ai lam rai ga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte a Buga hpung ni law law hpe kahkyin da ai ginwang ni, ginjaw ni nga ai. Ndai ni mahkra makai hkak na ngang na matu gaw, dai ni anhte makam masham a hkridun hta e ngang ngang kang kang re ai lam, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta, Yesu Hkristu hkinjawng tai nna, anhte ni yawng hkra htani htana asak hte seng htinglu htinglai ya lam hta, ngang ngang kang kang rai nna, Dai ni anhte ndai shangang shakang ai lam hta anhte Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hte matut mahkai htinglu htinglai rai nna, dai ni anhte sak hkrung lam hpe gaw gap ai, ndai chyeju lam hta galu kaba wa ai, ngu ai, makam hkridun hta e rau sha, buga hpung kaga ga rai timung, ndai makam masham hta e langai hte langai hkri shawn nna, dai ni anhte ginjaw a masing ni, woi wan ai magam bungli ni yawng hkra hpe rau jawm galaw ai. Ndai masing ngu mung ginjaw kaw na jahkrat ai n re, hpung shawa hku nna anhte dawdan nna jawm galaw ai lam re ai. Dai re majaw, dai ni anhte a hkalup hpung a makam masham, buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu gaw, Chyum laika masa hku na hkrai jaw nna, grai ngang kang ai makam hkridun rai nga ai hte maren, ndai ni yawng hkra pawm rau sha jawm ta hkindun nna, magam bungli galaw a marang e, Karai Kasang a hpung shingkang, Yesu Hkristu a hkumhkrang ngu ai nawku hpung gaw, lani hte lani grau grau na maden jat wa nga ai, grau grau na n-gun ja wa, grau grau na hpung shingkang dan dawng wa shangun lu ai lam, rai nga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte hpung masha ni yawng hkra mung, tinang hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju kumhpa ni grau grau nna dan leng wa hkra, dan tawng wa hkra, Karai Kasang kaw akyu hpyi htinglu htinglai let, tinang hte seng ai buga hpung hta e myit manoi nna, myit kap nna, dai makam masham hpe grau grau, hpung masha shada da kanawn mazum let, n-gun la let e, galu kaba sa wa ga. Buga hpung ni mung tinang a awm dawm ahkaw ahkang hpe e, Karai Kasang a mungga hte maren, hpung masha ni a galu kaba lam, wenyi su hprang lam hpe n-gun jaw, lam madun, lam jasat let e, dai ni anhte hpung masha ni hpe Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng wa hkra, lam woi ai magam bungli hpe anhte galaw nga ga ai. Buga hpung langai hte langai rau ta gindun nna, anhte ginwang hku nna, ginjaw hku nna mung, magam bungli hpe anhte galaw gun hpai nga ga ai. Ndai lam mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang, Karai Kasang a magam bungli grau grau nna dan dawng nna, anhte a makau grup yin mahkra hta Karai Kasang a dinghpring ai lam, tengman tara rap ra ai, ngu ai, Karai Kasang a tsawra shawang myit hpe e, dai ni anhte kamsham ai ni mung, n kamsham ai ni mahkra mung, mu mada nna Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn shagrau, shadan jahkung lu na lam hpe e gaw gap ai makam masham rai nga ai. Ndai lam hta kabu gara chyeju shakawn nna galu kaba sa wa ga, ngu nna buga hpung hta awm dawm ahkaw ahkang nga ai, ngu ai makam masham hte seng nna n-gun jaw sakse hkam nngai re law. Yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.